Yabancı bir kadın geliyor karşı sokaktan. Hava karanlık, gökyüzü puslu. Kimdir, neyin nesidir? Yaklaşıyor yanıma. Buğulu gözlerle bakıyor yüzüme. Kimsin diyor, kimsin? Şaşırıyorum. Şaşırıyorum. Benim ona sormam gereken soru. Öksürüyorum. Şaşırıyorum. Ben yüzüne bakıyorum. Dalıyorum öylece. Sesim titriyor. Kimdir bu gizemli kadın? Biliyorum ki ben özünü kaybetmiş, geçmişini arayan bir adam. Bense diyor kadın, sevdiğimi kaybettim ve sevdiğim adamı arayan bir kadın. Gözlerim birdenbire büyüyor. Ve ben ona diyorum ki sen gizemli bir kadın. Ne işin var sokakta? Ve şaşırıyor. Ben de şaşkın gözlerle ona bakıyorum. Meğerse aradığı ruh, aradığı insan benmişim ve beni göklere çıkarıyor.